apa nih coy ya? Oh, amat dekat tuh. Wow. Pesawatnya loh, kok bisa niruin dia coba ya? Gimana caranya? Dia bisa niruin pesawatnya kayak gitu ya? Yang kedua itu suara apa cuy? Bentar, coba ya. Kayak gitu cuy. Ngoroknya cuy. Ngoroknya kayak ngorok racing anjay. Ngorok racing coy. Bisa-bisanya ngorok racing dong.